järgnev ettekanne. Ettekande autor on MRP AG liige Eve Pärnaste ja Eve räägib Eesti dissidentide ja Molotov-Ribbentropi pakti avalikustamise Eesti grupi tegevusest MRP avalikustamisel Eestis. Eve, ole hea. Lugupeetud kuulajad, Molotov-Ribbentropi paktist oli teadlik ilmselt enamik eestlastest. Nõukogude aja lõpetati seda ka koolis, NSV Liidu ja Saksamaa mittekallale tungi lepinguna. Paljud teadsid ka seda, et pakti juurde kuulusid salaprotokollid, mille alusel jagati Euroopa mõjusfäärideks, mis andiski NSV Liidule aluse Eesti vabariigi okupeerimiseks. 1987. aasta suve perestroika õhkkonnas oli aeg küps, et olulisi poliitilisi küsimusi ka avalikult mitingul tõstatada. Juunis 1987 oli Läti Helsingi grupp korraldanud Riias mitingu küüditamise mälestamiseks. Mitingul käis ka Tiit Madisson. Helsingi grupid moodustati dissidentide poolt Nõukogude Liidus peale 1975. aasta augustis Helsingis Euroopa julgeoleku- ja koostöökonverentsil sõlmitud kokkulepet, millele kirjutas alla ka Nõukogude Liit. Juulis 1987 kohtusid Pärnus hiljutsed poliitvangid Lagle Parek, Heiki Ahonen ja Tiit Madisson. Parek ja Ahonen olid vabanenud aasta alguses, Madisson eelmisel aastal. Kõik nad said karistused nõukogude vastase tegevuse eest. Tiit Madissoni idee oli ka Eestis luua Helsingi grupp, aga Lagle Pareki arvates oli aeg seada uusi eesmärke, tõsta üles küsimus meie iseseisvuse kaotamise juriidilistest tagamaadest ja moodustada Molotov-Ribbentropi pakti avalikustamise Eesti grupp, võitlemaks MRP saladokumentide avalikustamise eest. 15. augustil grupp moodustatagi, sinna kuulus lisaks ka veel Jan Kõrb, endine poliitvang, ja gruppi ühiskondlikuks esindajaks sai Tiit Madisson. Otsustati korraldada MRP sõlmimise aastapäeval 23. augustil Tallinnas Raekoja platsil miiting pakti tagajärjel hukkunud eestlaste mälestamiseks ja pärgade asetamine Linda monumendi juurde Harjumäel. Teade sellest anti samal päeval edasi Ameerika hääle ja Vaba Euroopa raadiojaamade kaudu. Järgmisel päeval 16. augustil esitas Tiit Madisson miitingu läbiviimise avalduse Tallinna linna täitevkomitee esimehele. Ja 20. augustil saadi luba miitingu pidamiseks, aga mitte Raekoja platsil, vaid Hirve pargis. Rahvas kogunes 23. augustil siiski Raekoja platsile. Nagu oli öeldud MRP AEG poolt levitatud teates. Alguses oli Raekoja plats peaaegu tühi, aga nagu kellaaeg kätte jõudis, nii nagu imeväel kõrval tänavatest ja igalt poolt valgus platsile väga suur rahvahulk, plats oli rahvast täis. Raekoja platsilt mindi edasi Harjumäe Linda monumendi juurde, kus peeti kõnesid, asetati pärjad ja lilled. Tiit Madisson tegi teatavaks ülejäänud MRP AE liikmete nimed. Lagle Parek, Heiki Ahonen ja Jan Kõrb initsiatiivgrupist, hiljem liitunud Matti Kiirend, Jüri Mikk ja Ilse Heinsalu, ka Matti Kiirend endine poliitvang. Hirve parki kogunes erinevatel hinnangutel 2000 kuni 3000 inimest. Aga ametlike kajatsustuste järgi kogunes sinna paarsada uudissimulikku. Miting möödus takistusteta ja rahumeelselt üks miilitsa auto seisis tänaval seal pargi juures, aga märgata oli mitmeid KGB-lasi, nad eristusid selle poolest, et nendel olid videokaamerad, neid oli vist kaks ja samuti ka fotograafid, aga mitte mingeid sekkumisi ei olnud. Pikema kõnega esines Tiit Madisson, kes rääkis MRP salaprotokollidest ja nende tagajärjedest ja kutsus üles salaprotokolle avalikustama.
Sõna võtsid veel Heiki Ahonen, Eerik Udam, Villu Rooda, Merle Jääger, kes luges oma luuletuse. Lagle Parek kuulutas välja initsiatiivgrupi moodustamisest Danilismi ohvrite mälestusmärgi rajamiseks. Rääkis ka üks tundmatu mees, Raivo Raave luges oma luuletuse. Ja Moskva literaat Platon Afanasjev, kes avaldas kahetsust, et miitingul pole kedagi EKP keskkomiteest ja sotsialismi huve peab kaitsma tulema tema Moskvast. Tale vastas repliigiga Kalju Mätik. Ühe foto järgi on näha, et miitingul viibis Arnold Meri, päris lähedal sellele kõnelejatele. Pärast lauldi Kungla rahvast ja saa vabaks Eesti meri, anti allkirju MRP salaprotokollide avalikustamise nõudele ja stalinismi ohvrite monumendi toetuseks. Inimestel olid ka loosungid, stalinistlikud timukad kohtu alla, avalikustada Molotov-Ribbentropi pakt ja Eesti, Latvia, Lietuva. Ja väiksemaid plakateid oli ka veel. Miitingul astusid MRP aege liikmeteks Sven Heinsalu, Karin Inno, Urmas Inno, Kalju Mätik, Eve Pärnaste, Endel Ratas, Villu Rooda, Eerik Udam. 1988. aasta jaanuaris liitus gruppiga Viktor Niitso, märtsis Tiina Hallik, juunis Maris Sarv. Detsembris võeti auliikmeteks poliitvangid Enn Tartu ja Mart Niklus. 23. augustil korraldasid eestlased meeleavaldusi kogu maailmas, Ameerika Ühendriikides, Rootsis, Saksa Liitvabariigis, Kanadas, Austraalias. Miitingud toimusid ka Riias ja Vilniuses. Pärast Hirvepargi miitingut, mis oli okupeeritud Eestis esimene meeleavaldus poliitiliste nõudmistega, asuti ajakirjanduses, raadios ja televisioonis ründama miitingu korraldajaid, näidates neid ebateadlike nõukogude vastaste ekstremistlike isikutena, kes olevat vaid lääne propaganda saadete hüpiknukud. Alustati aktsiooni Molotov-Ribbentropi pakti poliitiliseks õigustamiseks ja isegi ülistamiseks. Õigustati 39-40 aasta sündmusi Balti riikides. 1. septembril ilmus MRP AEG pülletääni esimene number, mille toimetaja oli Tiit Madisson. Avaldati MRP AEG teated, Hirvepargi miitingu üleskirjutus, Lagle Pareki avaldamata jäetud intervjuu edasi peatoimetajale Mart Kadastikule, Jüri Miku 31. augusti avalik kiri Gorbatšovile, ajalehtedele Rahva Hääl ja Noorte Hääl, MRP AEG vastase laimukampaania tõttu ja protestiks pakti salaprotokollide mitteavaldamise vastu kuulutas Jüri Mikk alates 1. septembrist välja näljastreigi. 19. septembril ilmunud infopülletäänis number 2 avaldati Molotov-Ribbentropi pakti salajalised lisaprotokollid. MRP avaldus EKP keskkomiteele ja ajalehele Rahva Hääl, muljeid Hirvepargi miitingust ja muud informatsiooni. Pülletajani toimetaja oli Viktor Niitsor, teda abistas Maris Sarv. Järgmise aasta alguses oli mõneks ajaks toimetaja Eve Pärnaste. Infopülletajane ilmus kuni 88. aasta septembrini 23 numbrit ja infopülletajanide väljaandmine ja MRP AEG tegevus lõppes siis, kui oli asutatud. Pülletajane trükiti kirjutusmasinatel paljudes eksemplarides õhuksele maisipaberile. Avaldati tolleaegsete sündmuste kajastusi. Enamus neist olid Eve Pärnaste, Viktor Niitso ja Maris Sarve kirjutatud poliitiliselt väga aktiivse Võru sündmusi. Talletasid Kaja Tullus, Ants Pindis ja Mati Vilu. Avaldati ajaloolisi dokumente ja ajaloalaseid kirjutisi avalike kirju erinevatele võimuinstantsidele. Tollel ajal oligi üks sündmuste kajastamise vormiks avalike kirjade kirjutamine erinevatele võimuinstantsidele. Need kirjad olid reeglina üsna pikad ja seal kajastati põhjalikult kõike, mis selle avalduse teemaga seotud oli ja seega oli see avalik kiri iseenesest juba suur informatsiooni allikas. Nii, ja mitmed kaalukamad temaatilised artiklid esitati toimetusele põrandaaluse omakirjastuse traditsioonide kohaselt konspiratsiooni huvides anonüümsetena. Kõiki autoreid ei olegi teada, aga on teada Tunne Kelami, Jüri Adamsi ja Jaan Isotamme nimed. Esimesed 8 pülletajani trükiti ära ka Rootsis MRP AEG välisesinduse poolt, toimetaja oli Margus Reemets.
ja 1998. aastal andis kirjastus Seis välja Viktor Niitsoo eessõnaga varustatud kogumiku MRP aeg infol Bülletäänid 1987–1988. KGB jälitas MRP aega liikmeid ja tegeles pealtkuulamisega. Aeg-ajalt üritati liikmeid erinevatesse võimuorganitesse kutsuda välja, enamasti siiski tuldi ja viidi ära, kas kodust, töölt või tänavalt. Oma poliitiliste nõudmiste ja kõigi ebaseaduslike insidentide kohta kirjutatigi palju avalike kirja paljudele Eesti võimuesindajatele, USA presidendile Ronald Reaganile, NSV Liidu ministrite nõukogu esimehele Nikolai Rõškovile, mitmeid kirju Gorbatšovile. Eestis toimuv kohta anti pidevalt informatsiooni raadiojaamadele Ameerika Hääl, Vaba Euroopa ja Svoboda. Kohtuti Eestisse sõitnud välisajakirjanikega ja neile anti intervjuusid. Esimeseks poliitiliseks aktsiooniks peale hirveparki oli MRP aega liikme Jüri Miku demonstratsioon Moskvas punasel väljakul 30. septembril 1987. Jüri Mik jõudis vaevalt lahti tõmmata loosungi venekeelse tektiga nälgin alates 1. septembrist protestiks Molotov-Ribbentropi pakti ja selle salaprotokollide mitteavalikustamise vastu MRP aeg Jüri Mik, kui talt miilitsad loosungi ära võtsid. Jüri Mik ja ka mina, kes ma Jüri Mikku saatsin, meid viidi miilitsa jaoskonda sealt kinnipidamiskohtadesse vastuvõttu jaotuspunktidesse, kus meid siis 2. oktoobri hommikul viidi Šeremetjeva lennujaama ja pandi Tallinna lennukile. Jüri Mikul oli kaasas kiri Gorbatšovile ja fotokoopia 584 allkirjaga nõudest avalikustada MRP salaprotokollid, neid aga tal ei õnnestunud Moskvas edasi anda. Ligi 30 kilo kaalus alla võtnud Jüri Mõkk lõpetas näljastreigi alles 31. oktoobril peale seda, kui MRP liikmed olid kogunud sadu allkirju palvega nälgimine lõpetada. Enne Moskvast väljasaatmist juhtus veel huvitav intsident. Kõik need valvurid, kes seal kinnipidamiskohas olid, suhtusid minusse väga aupaklikult, kui nad nõudsid, et ma annaks ära oma kuldehted ja salli, ma ütlesin, et ma olen harjunud endaga kaasas kandma, ei annud ära, pärast tuldi ja võeti siiski sall ära, aga kirjutusvahendid ja paper jäeti alles, nii et ma veetsin aega seal sündmuste ülestähendamisega. Ja siis käisid need valvurid ka veel minuga rääkimas, et mis teil seal Eestis toimub ja kui meid lennujaama viidi, siis kinnipidamiskoha ülem, tuli minu juurde kambrisse, no mis kamber, see oli päris suur ruum, kus ma olin üksinda. Ja ma rääksin veel talle Eestis toimuvatest, siis ta surus mul kätt ja ütles, mingu Eestil kõik hästi. Tiit Madison koos abikaasa Elvira ja 12-aastase poja Jaanusega olid selleks ajaks juba Rootsi emigreerunud. Avalduse emigreerumiseks olid Madison kirjutanud siseminister Tibarile juba 1. märtsil 1987. Ta ei taha enam elada ühiskonnas, kus on nii palju ebaõiglust. 17. augustil päev peale linnavõimudele hirvepargi miitingu teate saatmist kutsuti Madison Pärnu passijaoskonna ülema Major Sommeri juurde. Kohal viibis ka siseministeriumi viisade ja välismaalaste registreerimise osakonna Oviiri ametnik Kask. Madisonile öeldi, et ta saab emigreerida Iisraeli viisaga, ja 19. augusti õhtuks tuleb vajalikud dokumentid Tallinnasse saata. Kõiki dokumente Madison korda ei saanud ja neil ei olnud ka vajaliku 1400 rubla, kuid öeldi, et saab ka ilma, kui riigi huvid on mängus. Jutuajamise juures oli ka erariides mees, kes teatas, et kui Madison annab 23. augusti kohta informatsiooni välismaale, tabab teda Mart Nikluse saatus. 20. augustil sai Madison viisad kätte ja anti ka pilet sama päeva Moskva rongile. Madison teatas, et ta nii vara ei sõida, tal on vaja osaleda MRP aega välja kulutatud miitingul. Madisonid jõudsid Stockholmi 12. septembril. 24. septembril lahkus Nõukogude Liidust MRP aega asutaja liige Jan Kõrb, ta läks Viini ja peale laagrist vabanemist oligi ta elanud Riias. Tiit Madison moodustas MRP aege välisesinduse, kuhu kuulusid Priit Aruvald, Ardo Hansson, Markus Hess Kanadast, Jüri Estam Münchenist, Marian Ricken, Jutta Ristso, Jaak Treiman,
ja Toomas Tubalkain USA-st, Margus Reemets ja Lembit Silinski Rootsist. Hiljem liitus välistoimkonnaga märtsis 1988 Rootsi jõudnud Heiki Ahonen. Pärast Madissoni emigreerumist suunati MRP-aege vastased rünnakud peamiselt Lagle Parekile. 10. detsembril kutsuti Lagle Parek Tartu KGB-sse, kus talle tutvustati 41. aastal tšekistide poolt mõrvatud isa Eesti Vabariigi sõjaväekapteni Karl Pareki toimikud. Parekid püüti veenda emigreeruma end tulemusteta. 24. detsembril kutsuti ta ENSV prokuratuuri, kus 80. aastate poliitilistel protsessidel süüdistajatena esinenud prokurörid Adolf Kessler, Siim Kirsipuu ja Evald Lang ning keegi tundmatu mees ähvardasid, et kui Parek poliitilist tegevust ei lõpata, tühistatakse armuandmine ja saadetakse ta vangilaagrisse tagasi. Ja oligi saabunud aeg rääkimaks Eesti Vabariigi taastamisest. Ettepanek asutada Eesti rahvusliku sõltumatuse partei tuli Vello Väärtnõult. Tema ei olnud MRP-aegi liige. 21. jaanuariks 1988 allkirjastasid selle ettepaneku 14 inimest. Vello Väärtnõu, Ekebert Nõmm, Ärvi Orula, Eve Pärnaste, Heiki Ahonen, Eerik Udam, Urmas Inno, Karin Inno, Endel Ratas, Matti Kiirend, Kalju Mätik, Rein Arjukese, Matti Vilu ja Arvo Pesti. MRP-aegi liikmeid oli allakirjutanate hulgas 9. Ettepaneku avalikustasid 30. jaanuaril Moskvas erakorteris toimunud pressikonverentsil Väärtnõu, Nõmm ja Orula. Peale pressikonverentsi pandi Tallinnas posti kirjad ettepaneku teksti avaldamiseks ENSV massiteabe vahendutes. Muidugi midagi ei avaldatud. ERSP oli Nõukogude Liidu esimene mittekommunistlik partei ja see kuulutati 104 asutajaliikme poolt looduks 20. augustil 1988 veidi enne südaööd. Täpselt 3 aastat enne sõda, kui Ülemnõukogu võttis vastu otsuse Eesti riiklikust iseseisvusest. Eesti Vabariigi taastamisest õigusliku järjepidevuse alusel just nii nagu seda taotlesid ERSP ja Eesti Kongress. Mõlemad otsused võeti vastu ka peaaegu samal kellaajal. ERSP asutaja liikmete hulgas olid kõik Eestis elavad MRP-aegi liikmed peale Villu Rooda. Tartus asus MRP-aegi samal ajal ette valmistama miitingud Tartu rahulepingu 68. aastapäeva tähistamiseks. Hirvevargi kogemust arvestades lootsid korraldajad umbes samasugustele positiivsele asjade käigule. Muidugi tuli arvestada halvustava ajakirjandusega ja repressiooni eriti ei oodatud. Enda ajad olid muutunud. 5. jaanuaril oli EKP keskkomitee büroo vastu võtnud salajase otsuse natsionalismi ilmingutest Eestis, võimud asusid vastutegevusele. Pikemalt ma miitingul ei peatu, rahvarohke miiting siiski toimus, kuid kohal olid ka suured miilitsajõud, miilitsad koertega, vahistati Toomemäele kõnesid pidama läinud inimesi. Viktor Niitso, Jüri Adams, Andres Mäe ja Urma Sinno olid enne miitingu toimumist kutsutud sõjaväekordusõppustele. Mart Kadastik kirjutas edasis artikleid, MRP-aegi vastaseid artikleid, kelle üleskutsele anda oma allkiri provokatsioonid vasakule ja paremale elukutselised eestlased. 29. jaanuaril tungisid Tallinnas Õie ja Puhma tänava nurgal Lagle Parekile ja Heiki Ahonenile kallale 2 spordirõivast noormeest ja lõid nad professionaalsete löökidega pikali. Parekilt rööviti käekott, kus tal oli allkirjad stalinismi ohvrite monumendi taastamise ettepanekule. Ahonenil rebiti jope katki. Ahonen teatas kallaletungist miilitsasse. Miilitsad tulid varsti kohale ja koostasid ka protokolli. Veidi aja pärast saabusid 3 erariides meest, asjaolusid täpsustama ja hakkasid kontrollima ka Ahoneni külaliste dokumente. Ahonenil oli külas parasugu palju MRP-aegi liikmeid. Töötõendi esitas üks miilitsa töötajatest, teised, kes olla tema abilisi, et vastasid nõudmistele, vaatamata nõudmistele, et tõendeid ei esitanud. Keskpaiku tulid abilised tagasi uusi täpsustusi saama. Parek ja Ahonen kirjutasid avaldus õiguskaitseorganitel, kuhu lisasid, et nende arvates korraldas kallale tungi KGB.
Nüüd ka lühidalt varem toimunust. Nagu öeldud, MRP AEG polnud esimene, kes nõudis MRP salaprotokollide avalikustamist eestlaste hulgast. 79. aasta augustis koostasid Leedu ja Eesti vabadusvõitlejad Antanas Terleckas, Julius Sasnauskas ja eestlased Enn Tarto ja Mart Niklus, Tartus Mart Nikluse kodus, märgukirja ÜRO peasekretärile ning NSV Liidu Saksamaa, Liidu Vabariigi Demokraatliku Vabariigi ja Atlanti hartale alla kirjutanud riikide valitsustele nõudega avalikustada Molotov-Ribbentropi pakt koos salaprotokollidega ja kuulutada need allakirjutamise hetkest õigust ühiseks ning taastada Balti riikide iseseisvus. Märgukivi kiri tuntuna Balti appelli all avalikustati Molotov-Ribbentropi pakti 40. aastapäeval 23. augustil. Praegu on Mart Nikluse maja seinal, kus seda pilli koostama hakati, mälestustahvel. Sellele kirjutasid alla 45 Leedu, Eesti ja Läti kodanikku, 35 leedukat, 6 lätlast ja 4 eestlast. Mart Niklus, Endel Ratas, Enn Tarto ja Erik Udam. Moskvas ühines sellega veel 5 Vene vabadusvõitlejat, nende hulgas Nobeli rahuauhinna laureaat akadeemik Andrei Saharov. Hiljem tegid avaldused ühinevad appelliga ka Jüri Kukk, Viktor Niitso, Veljo Kalep ja Tiit Madisson. Märgukivi avaldati välisajakirjanduses ja Nõukogude Liidus levis see väga laialdaselt oma kirjastuslikul teel. Märgukirja koopiad toimetati Moskvasse, Moskva ja adressaatideni Moskva ja Helsingi kaudu. Antanas Terleckas viis ühe kirja Moskvasse, mis akadeemik Saharovi kaudu jõudis lääneajakirjanikele. Teine kiri saadeti laevaga Georg Ots Soome ja sealt Stockholmi Ants Kippari vahendusel. Ja 23. augusti õhtul räägiti Balti appellist juba Ameerika hääles ja Vabas Euroopas. Nii, Baltimaade pagulaste organisatsioon Batun edastas selle ÜRO täiskogu liikmetele New Yorkis ÜRO inimõiguste komissioni liikmetele Genfis. Balti appellile reageeris ka Euroopa parlament. Otto von Habsburg algatas 13. jaanuaril 1983 Euroopa parlamendi resolutsiooni olukorra kohta Eestis, Lätis ja Leedus, mis toetus märgukirjas esitatud nõudmisi. Ja see Balti appell oli suur hoop Nõukogude propagandamasinale. Nõukogude liit teatavasti ju eitas aastakümneid pakti salaprotokollide olemasolu, kuigi need olid Nürnbergi kohtuprotsessile avalikuks tulnud. Samuti väitis Nõukogude propaganda, et Eesti, Läti ja Leedu astusid Nõukogude liidu koosseisu avatahtlikult. Enamik appellile allakirjutanuist said hiljem tunda okkupatsioonide võimude repressioone, ülekuulamised, läbiotsimised, arreteerimised ja paljudel ka vangistus. Allakirjutanud olid muidugi asjade sellise käiguga arvestanud. Aga Balti appell saavutas oma eesmärgi, äratas maailmas tähelepanu Baltimaade jätkuvale ebaseaduslikule okupatsioonile ja kandis okupeeritud alade kodanike häält. See Balti appell on saanud lõpuks ka väärilise tähelepanu. Sel aastal tähistati laialdaselt appelli 40. aastapäeva ja kui varem sellest appellist teadis üldsus üsna vähe, siis nüüd oli võimalik kõigil end selle vabadusvõitlejate olulise teoga kurssi viia. Parem hilja kui mitte kunagi. Aitäh!